n'y a que toi qui peux régner. Nous allein kann regieren, Herr. Nimm deine rechte Hand, tu das bitte auf deinen Kopf. Prends ta main droite et mets sur ta tête. Auch die uns live verfolgen, Même ceux-là qui nous suivent en live, tu deine rechte Hand auf deinen Kopf. mets ta main droite sur ta tête. Sag, Vater, Dis Père, durch dich au travers de toi, werde ich ein neuer Mensch. je serai une autre personne. Änder alles in mir. Change tout en moi. Lass, dass ich dein Wort verstehe. Laisse que je comprenne ta parole. Lass, dass kein Räuber Laisse que aucun voleur soll dein Wort von mir wegrauben. qui puisse voler la parole de moi. Ich möchte heute J'aimerais aujourd'hui nochmal dein Wort verstehen, comprendre ta parole hineinleben. et vivre à travers ta parole. Und Vater, ich möchte Et Père, je veux, durch deine Liebe, au travers de ton amour, dass du mich dahin bringst, wo du mich sehen que möchtest. tu me ramènes là où est-ce que tu veux me voir. Ich möchte Je veux in deiner Herrlichkeit leben. vivre dans ta gloire. Ich will in deiner Herrlichkeit Je leben. veux vivre dans ta gloire. Fang an, in mein Leben etwas Neues zu machen. Commence à faire quelque chose de nouveau dans ma vie. Erneuere jetzt Renouvelle maintenant etwas neu in mir. quelque chose de nouveau. Mein Herz, Mon cœur, mein Körper, mon corps, meine Seele, mon âme, mein Geist. mon esprit. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Es ist dein Moment, Vater. C'est ton moment. Mach das, was du machen willst. Fais ce que tu veux faire. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Auch Krankheit. Même les Du maladies. hast keinen Platz in Tu n'as mir. pas de place en moi. Armut. Pauvreté. Du hast keinen Platz in mir. Tu n'as pas de place en moi. Dämonen. Démon. Du hast keinen Platz in mir. Tu n'as pas de place en moi. Weil in mir Parce qu'en moi, regiert Jesus. Jésus règne. Regiert der Heilige Geist. Jésus, le Saint-Esprit Regiert der règne. Vater. Le Père règne. In mir En moi, ist der Heilige Geist. le Saint-Esprit règne. Deswegen C'est pour cela bin ich der Tempel des Heiligen que je Geistes. suis le temple du Saint-Esprit. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Oh, klatsche für den Herrn. Acclame pour le Seigneur. Erhebe seinen Namen. Erhebe seinen Namen. Er ist Gott über alle Götter. Keiner ist so wie Jesus. Keiner ist so wie Jesus. Allein, dass du lebst. Personne n'est comme Jésus. Weil du lebst. Allein, weil du lebst. Parce que tu vis, Ist es Gnade. la grâce. Danke den Herrn, Remercie le dass Seigneur du aufstehen darfst. que tu peux te réveiller, Dass du essen kannst. que tu peux manger, Dass du trinken kannst. que tu peux boire. Es ist ein Segen. C'est une bénédiction. Liebe Freunde, es ist ein Segen. C'est une bénédiction, mes amis. Und Gott will etwas geben. Et Dieu veut donner quelque An chose einige von uns hier. à certains de nous. Ich liebe das Wort. J'aime la parole. Das Wort sagt, La parole dit, begleitet Jesus in euch. accompagnez Jésus ou bien portez Jésus. Er sagt, zieh ihm an. Portez Jésus. Revêtez-vous de Jésus. Jetzt zieh ihm an. Revêtez-vous de Jésus. Etwas Neues wird passieren. Et quelque chose de nouveau va se passer. Etwas Neues wird passieren. Quelque chose de nouveau va se Wenn du passer. glaubst an das Wort des Herrn, Si tu crois à la parole de nicht Dieu, ein Wort von Pastor Tutus, pas la parole du pasteur aber Toutouche, das Wort des Herrn, mais la parole de alles l'Éternel, in dir wird sich ändern. tout en toi va changer. Alles in dir wird sich ändern. Tout en toi va changer. Und der Herr wird Platz finden. Et le Seigneur va trouver place. Er wird Platz finden. Il va trouver Er wird place. Platz Il finden. va trouver Etwas place. Neues in dein Leben zu tun. Quelque chose de nouveau. De faire quelque chose de nouveau dans ta Er wird vie. Platz finden. Il va trouver place. Wir gehen direkt ins Thema. Nous rentrons dans le thème. Die Geistes sind, können stehen bleiben, die nicht wollen, können sitzen bleiben. Macht wie ihr wollt. Ceux qui sont dans l'esprit peuvent rester debout ou bien vous pouvez asseoir comme vous voulez. Wenn du spürst, steh, dann wenn nicht, dann Si tu bleib. ressens que tu dois rester debout, tiens-toi debout. Manda kabarokosoti. Unser Thema ist das Geheimnis der Zehnte. Notre thème, c'est le mystère de la dîme. Zehnte heißt auf Latein Dezima. Le mystère de la dîme veut dire décima en latin. Dezima ist nichts anderes als ein 10. Teil. Décima, c'est seulement un dixième. Ha. Dezima ist ein Zehntel, soll es einfach heißen. Ça veut juste dire un dixième. Aber der Zehnte, worüber wir reden werden, Mais le dixième que nous voulons parler hat einen anderen Aspekt, als du denkst.
anderer Aspekt, ist was ganz C'est anderes. un autre aspect que ce que toi, tu connais. Es ist reell ein Zehntel, C'est réellement un dixième, aber geistlich gesehen, mais vu in spirituellement, der Offenbarung gesehen, dans la révélation, seine Zehnte an Gott zu geben. de donner sa dîme à Dieu, Das heißt, ça veut dire, ich gebe mich zu 100% je me donne à an 100% einen Gott, à un Dieu den ich vertraue, que je fais den confiance, ich weiß, que je sais, alles, was ich habe, tout ce que j'ai, ist für ihn c'est pour lui und durch ihn. et au travers de lui. Und das Wort sagt, Et la parole dit, alles, was ihr besitzt, tout ce que vous possédez gehört dem Herrn. appartient à l'Éternel. Egal, was du hast, Peu importe ce que es tu as, gehört Gott. ça appartient à Dieu. Deswegen der Herr C'est pour cela l'Éternel, wünsche gern, il veut bien, redet hier mit uns über seine Zehnte. il nous parle ici de sa dîme. Seine Zehnte. Sa dîme. Ich habe nicht gesagt Zehnte von Pastor Tutusch. Je n'ai pas dit la dîme de Pasteur Toutouche, Seine Zehnte. la dîme de Die Dieu. Zehnte gehört zuerst Gott. La dîme appartient d'abord à Dieu, Allein Gott. seulement Dieu. Deswegen gab es Adam und Eva. C'est pour cela Adam et Ève, Und Gott sagte, ihr dürft alles essen, il a dit, vous pouvez tout manger, bis auf diesen Baum. mais sauf cet arbre. Die dürften alles. Ils pouvaient tout. Warum? Pourquoi? Warum? Pourquoi? Nicht diesen Baum in der Mitte. Pourquoi pas cet arbre qui était au milieu? Das war so gesehen der 10%, der Gott gehört. C'était le 10% qui appartenait à Du Dieu. darfst nicht das essen, du darfst nicht alles essen, wenn Gott dir was gibt. Tu ne peux pas tout manger quand Dieu te donne quelque chose. Wenn Gott dir was gibt, nimm immer einen Teil, den du Gott geben musst. Quand il te donne quelque chose, il veut toujours une partie que tu lui remets. Reichtum entdeckt man nicht durch Gebet und Fasten. La richesse, on ne le découvre pas par la prière ou le jeûne. Niemals. Jamais. Ein großer Fehler, den die Gemeinde macht. Une grande erreur que l'Église fait. Reichtum hat zwei La Komponenten. richesse. Weisheit La richesse a deux aspects. C'est la sagesse und Geben. et donner, savoir donner. Zwei Aspekte, die komisch und kompliziert ist. Deux aspects qui est compliqué et bizarre. Die Zehnte ist ein Prinzip. La dîme, c'est un Und principe. ein Prinzip ist kein Gesetz. Et un principe n'est pas une loi. Zehnte ist kein Gesetz. La dîme n'est pas une loi. Es wurde ein Gesetz in der Zeit von Moses. Ça a été établi dans le temps de Moïse, Aber die Zehnte ist kein Gesetz. mais la dîme n'est pas une loi. Halleluja. Amen. Ein umkämpfter Ort, ein Ort, wo wir in der Gemeinde sehr kämpfen, ist, weil viele sich wirklich mit Zehnten kämpfen in der Gemeinde. Darf man es geben oder darf man es nicht geben? On se combat dans les églises à cause de dîmes. Est-ce qu'on peut donner ou on ne doit pas donner? Es gibt kein anderes Feld in der Gemeinde, wo es so gekämpft wird wie der Zehnte. Il n'y a pas un autre sujet où on se bat plus que la dîme, Weggesehen von Sünde. à part le péché. Zehnte ist ein großes Problem in der Gemeinde. La dîme est un grand problème dans les Aber églises. manchmal ist es nicht Fehler von das Volk. Fehler ist, wie man es vermittelt und wie man es erklärt. Le problème, ce n'est pas souvent le peuple, mais le problème est pas des fois aussi la manière dont on l'explique. Finanzielle Lage ist ein Problem. Les finances, c'est vraiment un problème. Aber es ist dennoch ein Versorgungszustand Gottes, den selber bringt an einen Mensch. Mais c'est encore la manière dont le Seigneur il prend soin à une personne. Durch das Geben der Zehnte haben wir eine wunderbare Möglichkeit, Gottes liebevoll Versorgung zu erleben. Au travers de la dîme, on a la capacité ou le droit de pouvoir vivre la protection de Dieu. Genau. Oui. Und wie gesagt, durch das Geben der Zehnte, Au travers de la dîme, wir zeigen unser Vertrauen zu ihm. Wir bezeugen es. nous démontrons encore notre espérance en lui, Nichts anderes ärgert den notre Geist. fidélité. Habt ihr schon mal gehört? Mammon. Est-ce que vous connaissez encore l'esprit de Mammon? Mammon ist ein Dämon, C'est un démon der momentan in vielen Gemeinden agiert. qui agit en ce moment encore dans beaucoup des églises. Mammon ist ein Geist des Geldes. Liebt Geld. Mammon, c'est un esprit de l'argent. Il aime bien l'argent. Dieser Dämon Et ce démon-là, führt dazu, dass du dein Geld mehr liebst als dein eigenes Leben und als Gott. et ce démon te pousse à pouvoir aimer plus l'argent que Dieu. Bekämpft viele Gemeinden
Gemeinden. Il combat beaucoup les églises. Besser gesagt, viele Christen. Plutôt dire encore plus les chrétiens. Deswegen sagte Jesus, C'est pour cela que Jésus dit, entweder dient ihr Gott oder ihr dient Mammon. soit vous servez encore Dieu ou soit vous servez maman. Das, was Cäsar gehört, gehört Cäsar. Ce qui appartient à César est à César. Das, was Gott gehört, gehört Gott. Ce qui appartient à Dieu est à Dieu. Und die Bibel sagt hier, Et la Bible nous dit, ich erkläre das in meinem Text, j'explique ça par nicht mes ärgert dich propres mehr mots. als die Dämonen der Macht der Mammon. Warum? Ja, Mammon, diesen Geist, diese Dämonen. Nichts ärgert es mehr. Il n'y a rien qui embête plus. Wenn du dein Zehnte gibst, Quand tu donnes ta dîme, ärgerst du den Geist der Dämonen Mammon. alors tu déranges encore cet esprit-là de maman. Wer gibt, Celui qui donne, erhält. reçoit. Ich will, dass ihr es gut versteht. Je veux que vous compreniez bien. Sehen und später ernten. Semer et après récolter, Zwei Dinge, die wichtig sind. c'est deux choses qui sont importantes. Wenn du aber nicht siehst und nirgendwo dein Samen in eine Erde steckst, Si tu ne sèmes jamais ou bien tu ne mets pas un grain sous la terre, dans la terre, du kannst niemals tu ne pourras jamais, einen Baum sehen. tu ne pourras jamais voir un Und arbre. noch schlimmer, die Früchte dieses Baums. Et plus encore grave, même les fruits de ce Schönste arbre. am Baum ist nicht der Baum, seine Früchte. Ce qui est beau de l'arbre, c'est les fruits. Deswegen sagte Jesus C'est pour cela que Jésus zu den dit, Pharisäern, ihr Heuchler. il dit aux pharisiens hypocrites. Wir lesen das, Matthäus 23, Nous 23. lisons Matthieu 23, Ihr Heuchler, 23. Vous êtes des hypocrites. wehe euch, schriftgelernte Pharisäer, Heuchler, denn ihr verzehntet die krausen Münzen und den Anis und den Kümmern und habt die wichtigsten Dinge des Gesetzes beiseite gelassen, das Gericht besser und die Barmherzigkeit und den Glauben, diesen hättet ihr tun und jenen nicht lassen sollen. Malheur à vous, scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous payez la dîme de la menthe, de la nette et du cumin, et que vous laissez ce qui est plus important dans la loi, la justice, la miséricorde et la fidélité. C'est à ce qu'il fallait pratiquer sans négliger les autres choses. Die Bibel sagt, die haben Minzen und Anis, also 10% von diesen Sachen rausgeholt und bezahlt. Et la Bible nous dit qu'ils ont pris encore les 10% de la nette et cumin, ils ont payé cela. Die haben es bezahlt. Ils ont payé cela. Aber dennoch, deren Herz war nicht gut. Mais encore, leur cœur n'était pas bon. Also, du kannst deine Zehnte geben, Ça veut dire que tu peux donner ta dîme, aber auch falsch. mais tu peux aussi le donner avec un Was ist Zehnte? un mauvais Die cœur. vielleicht nicht wissen, ne? Ich weiß nicht, vielleicht wissen manche nicht. Peut-être les gens ne connaissent pas c'est quoi la dîme. Zehnte heißt, La dîme veut dire, alles, was du bekommst, das heißt dein Einkommen. donc tout ce que tu reçois, ton Alles, revenu, was dein Einkommen bekommst, tout revenu que tu reçois. man holt 10% davon. Donc tu prends 10% de Manche cela. haben Diskussion zwischen Netto und Brutto, das ist eine andere Geschichte. D'autres gens discutent encore contre le net et le salaire Du brut. nimmst 10% von deinem Lohn Donc tu prends 10% de und die ton bringst du revenu zum Herrn. et tu donnes ça à l'Éternel. Ich wiederhole, Je zu wem? répète, à qui? Zum Herrn. À l'Éternel. Warum? Pourquoi? In Malachi steht, wir werden das später lesen, On va lire ça après dans Malachie, il est écrit, damit im Haus im Haus Gottes, afin que dans la maison de Dieu, voilà, da soll nichts fehlen. qu'il ne manque rien, Nichts soll da fehlen. que rien ne manque. Wenn heute Gemeinden Probleme haben, Miete zu zahlen, ist schon ein Skandal. Si les églises ont déjà un problème de payer le loyer, c'est un scandale. Ich danke Gott, wir haben dieses Problem nicht. Je remercie le Seigneur que nous n'avons pas ce problème. Oh ja, weil viele Parce que wirklich beaucoup auch geben. Donne vraiment. Amen. Pastoren, hört mir gut zu. Écoutez-moi bien. Pastoren, Écoutez-moi les wenn ihr seht pasteurs. eure Gemeinde, Si vous voyez dans ihr vos habt Probleme, églises, Sachen zu bezahlen. vous avez des problèmes de payer certaines Es gibt ein choses. Problem des Zehnten in eurer Gemeinde. Il y a un problème de la dîme. Es gibt ein Problem. Alors il y a un problème de la Du dîme. darfst nicht alles, was Gott dir gibt, alleine aufgebrauchen. Tu ne peux Das pas darfst du dépenser tout ce que Dieu te donne seul. Diese Predigt ist für reife Leute. Ich sage das, weil es ist kein Predigt, um dich gut zu tun. Es ist ein Predigt, damit du dich weiterentwickeln kannst. Cette prédication est encore pour que tu puisses encore te développer. C'est pour des gens matures. Drei Dinge waren wichtig. Ich weiß nicht, ob die Regie das gemacht hat. Drei Dinge waren wichtig. Il y a trois choses qui étaient importantes. Ich habe gesagt, diese drei Dinge sind sehr, sehr wichtig. J'ai dit ces trois choses sont très Es ist importantes. Geben, Fasten. C'est donner et jeûner. Geben 1, Donner, Fasten 2. jeûner 2. Ja, Fasten 2
jeûner und beten. et prier. Alle drei Tous les trois. sind Dinge, die wichtig sind, C'est des choses qui sont wenn importantes du Christ bist. si tu es un chrétien. Es ist anormal, C'est anormal ein Christ zu sein, d'être un der chrétien aber nicht betet. et tu ne sais pas prier. Halleluja. Amen. Da bist du wie ein Baby, der immer noch nicht sprechen kann. Alors tu es comme un bébé qui ne sait toujours pas encore parler. Oder ein erwachsener Mann, Ou bien der Bart un, hat, ou bien un homme, un kann nicht adulte, sprechen. mais il ne sait pas sagt, ich parler. habe nicht sprechen gelernt. Il dit qu'il n'a pas appris à parler. Merkwürdig, oder? C'est bizarre. Zehnte La dîme, ist für Gott c'est pour Dieu. wichtig. C'est important pour Aber ich Dieu. wiederhole, Mais je es répète, ist keine Verpflichtung, ce n'est pas une es ist obligation. keine Gesetz. Ce n'est pas une loi. Weil wo Abraham das tat, er hat keinen gefragt. Parce que quand Aaron l'a fait, il n'a pas demandé à Man quelqu'un. hat ihm gesagt, du musst es tun, Abraham. À Abraham, on l'a pas dit, on l'a dit, tu dois le faire. Weil die Zehnte kam nicht mit Gesetz, die Zehnte kam durch Abraham. Parce que la dîme n'est pas venue encore par la loi, mais est venue avec Abraham. Abraham war der Erste, Abraham était le premier der Zehnte gegeben hat. qui avait donné la dîme. Wir werden gleich darüber reden. On va parler de ça tout à l'heure. Alles, was du besitzt, gehört dem Herrn. Tout ce que tu possèdes appartient à Dieu. Geben, Fasten, Donner et jeûner, Gebet prière, sind drei wichtige Elemente des Christen. c'est les trois éléments importants d'un Wenn wir sagen, chrétien. beten, du betest, sehr schön. Quand on dit de prier, tu pries, c'est bien. Wenn wir sagen, fasten, du fastest, sehr schön. Si tu jeûnes, on dit de jeûner, tu jeûnes, c'est bien. Aber wenn man über Geben spricht, Mais quand on parle de donner, gerade in Deutschland, surtout en Allemagne, ich liebe Deutschland, weil wenn es um Hilfe, Not, also J'aime- andere zu helfen, ist j'aime bien Deutschland. l'Allemagne. S'il s'agit de donner, d'aider, ils sont vraiment les Es meilleurs. gibt wenige Länder in Europa, die so viel geben wie Deutschland. Il n'y a pas beaucoup d'autres pays Ah, ja. comme l'Allemagne qui donnent beaucoup, qui aident. Halleluja. Amen. Deswegen seht ihr, das Land ist fruchtbar. C'est pour ça que vous voyez encore que le pays de l'Allemagne est fécond. Deswegen seht ihr, das Land läuft gut finanziell. C'est pour ça que vous voyez que financièrement, le pays est développé. Aber da, wo eine Durcheinander ist Mais là où est-ce qu'il y a un désordre, und wo man nicht gibt, et là où est-ce qu'on ne donne um pas andere zu helfen, pour aider les autres, das Land ist tot. le pays est mort. Die Zehnte hatte wichtige Sachen. La dîme a des choses particulières. Erstmal, wir gehen in Premièrement, on Geschichte. rentre dans Ich will das erst l'histoire. lernen, und Je dann gehen veux wir in que diesen Thema vous rein. compreniez, puis on rentre dans le Die thème. Geschichte ist einfach. L'histoire est très facile. Ich habe gesagt, Gott machte Adam und Eva. J'ai dit que Dieu a créé Adam et Ève Verlangt von ihm, dass sie nicht etwas essen. et qu'il demande, il leur recommande de ne pas manger quelque Das chose. war ein Teil. C'était une partie. Und dasselbe nehme ich auch wie die Zehnte. Et la même chose je prends pour la dîme. Gott sagt, macht alles, was ihr wollt. Das ist eure Garten. Dieu dit, faites ce que vous voulez, c'est votre jardin. Isst, trinkt. Mangez, buvez. Alle diese Vieh. Ich gebe Tout, euch. je vous le donne. Alle Tiere. Tous les animaux. Herrsche über die. Et régnez sur eux. Aber Mais diesen Baum, cet arbre, da isst ihr nicht. vous ne le mangez pas. In Malaria Dans Malachie 3. Wir können 3, das lesen. on va lire. Malaria 3 bitte. Malachie 3. Regie, sorry. Die Bibel sagt, darf ein Mensch Gott berauben? Malachie nous dit, est-ce qu'un homme peut voler Dieu? Darf ein Mensch, Est-ce qu'un homme peut voler Dieu? darf ein Mensch Gott berauben? Est-ce qu'un homme peut voler Dieu? Dass ihr mich beraubet. Und ihr spricht, Malaria 3, 8, von 8 bis 11. Malaria Kapitel 3, 8 bis 11. Darf ein Mensch Gott berauben? Dass ihr mich beraubet und ihr sprechet, wohin haben wir dich beraubt? In dem Zehnten und in dem Hebopfer. Un homme Opfergabe. trompe-t-il Dieu? Car vous me trompez et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Dans les dîmes et les offrandes. Ich wiederhole. Je répète, Darf ein Mensch Gott berauben? un homme trompe-t-il Dieu? Malaria ist ein der wenigen Bücher, Malachie est un peu des livres. wenn du es liest, du hast das Gefühl, Gott spricht mit dir. Tu as l'impression quand tu le lis que Dieu te parle. Weil Malaria war ein Prophet, der genau 1:1 das gegeben hat, was Gott ihm sagte. Parce que Malachie est un des prophètes qui a donné exactement ce que Dieu lui disait. Und das Volk Israel Et le peuple hat d'Israël, viele Fehler gemacht. ils avaient fait beaucoup des Aber erreurs. hier, Mais ici, ist nicht nur für das Volk, aber er tendiert eher auf die Leviten, das heißt ihr.
Ihr seid jetzt Leviten, Christen. Alors il ne parle pas seulement au peuple, mais il parle encore aux Lévites. Donc c'est vous, le peuple, les chrétiens. Der kurze Moment geht nicht die Heiden an, es geht uns an, Christen. Et ici, pour ce moment, il parle aux chrétiens. Sagt, Il dit, darf ein Mensch Gott berauben? il dit encore, un homme trompe-t-il Dieu? Warum? Pourquoi? Man beraubt Gott, wenn man ihm nicht das gibt, was ihm gebührt. Alors on vole Dieu, on trompe Dieu quand on ne donne pas ce qui lui appartient. Du beraubst Gott, Tu trompes indem Dieu du das nicht gibt, was ihm gehört. quand tu ne donnes pas ce qui lui appartient. Amen. Amen. Okay, wir gehen. 9. Mit dem Fluch seid ihr verflucht. Vous êtes frappés par la malédiction. Aha. Und doch beraubet ihr mich, ihr die ganze Nation. Et vous me trompez, la nation tout entière. Wisst ihr, es gibt Menschen, Vous savez, il y a des gens, die wissen, die leben falsch. ils savent qu'ils vivent pas, qu'ils vivent d'une mauvaise façon. Die wissen, das, was sie sagen, ist falsch. Ils savent bien ce qu'ils disent aussi est Wie viele mauvais. Leute predigen heute die 10. war Alte Testament? Ihr wollt die Leute umbringen, ihr Lügner. Combien de gens ils prêchent encore l'Ancien Testament, ils veulent encore tuer des gens. Ils Wieso mentent. zahlst du deine Steuer? Pourquoi tu payes encore les Wieso impôts? darfst du bezahlen, aber Gott darfst du nicht bezahlen? Pourquoi tu payes les impôts, mais Dieu, tu ne payes pas? Die Steuern werden bezahlt, damit du Krankenhaus, Ärzte und alle diese Leute, Polizei bezahlt werden können. Das ist deren Teil, die arbeiten für die Stadt. Alors, les impôts sont payés encore pour les hôpitaux, pour les policiers, pour tout cela, parce que c'est pour les financiers. Ansonsten wäre Krankenhaus sehr teuer. Polizei zu rufen wäre sehr teuer. Keiner von uns könnte es bezahlen, aber weil wir alle was geben, kann die Stadt sich wie sagt man, organisieren für das Volk. Und dasselbe ging auch für die Zehnte. Sonst kann die Kirche sich nicht organisieren, um die Gemeinde und das Reich Gottes aufzubauen. Amen. Sinon, ça serait difficile encore pour pouvoir organiser les hôpitaux, les policiers, tout ça là. C'est pour cela que nous payons les impôts. Et c'est pareil pour l'église de Dieu. On paye les dîmes aussi afin que l'église puisse aussi s'organiser. Oh ja, Amen. es ist wahr. C'est la vérité. Die gegen Zehnte sind, Ceux qui sont contre la wir dîme, werden das gleich erklären, die werden schon verstehen, warum. on va expliquer, vous allez comprendre pourquoi. Es ist keine Lehre von ein paar Minuten, es sind Lehre von Jahren, die ich beobachtet habe, jahrelang. Was passiert in unserer christlichen Welt? C'est un enseignement pas de quelques minutes, mais c'est un enseignement que j'ai encore tiré des années, que j'ai vu ce qui se passe dans la communauté des chrétiens. Halleluja. Amen. Also, 10. Bringe den ganzen Zehnten in das Vorrathaus. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. Was hat die Bibel gesagt? Qu'est-ce que la Bible nous dit? Bringe. Apportez. Man bezahlt nicht. On ne paye pas. Die Zehnte ist kein Schulden. La dîme n'est pas encore une dette. Halleluja. Amen. Es ist kein Schulden. C'est pas une dette. Weil in der Gesetzzeit von Moses Parce que dans la loi de haben Moïse, sie gesagt, wenn du deinen Zehnten nicht bezahlen kannst, si tu ne sais pas payer ta dîme, solltest du noch 5% dazu tun für den kommenden Jahr oder kommenden Monat. tu devras encore ajouter encore 5% encore pour l'année qui suit ou bien le mois qui suit. Das heißt, du zahlst nicht 10, sondern du zahlst 15%. Donc tu payais plus 10%, mais 15%. Warum? Das war im Pourquoi? Gesetz. C'était la loi. Und im Gesetz, die Leute vermehren sich. Warum? Weil da sind manche Leute, da sind Heuchler drin, die wollen sich verreichern durch deren Geld. Et dans la loi, il y a des gens qui veulent encore s'enrichir dedans. Ils Gott mentent. braucht nicht unser Geld. Dieu n'a pas besoin de notre argent. Aber Gott will, dass du ihm vertraust. Mais Dieu veut que tu lui fais Und du kannst ihm auch confiance. vertrauen, indem du das gibst, was du am wertvollsten hast. Das ist dein Portemonnaie. Et tu peux seulement lui faire confiance en donnant ce qui est encore de plus précieux dans toi, c'est ton porte-monnaie. Weggesinnt von deinem Herz. Weggesinnt von deinem Herz À part ton cœur, ist dein Portemonnaie. c'est ton porte-monnaie. Einen wichtigen Teil, C'est une um mit partie Christentum importante weiterzukommen. pour avancer dans la vie Keiner chrétienne. soll euch belügen. Que personne ne vous mente. Solange du nicht gesät hast, du kannst niemals ernten. Aussi longtemps que tu ne sèmes pas, tu ne pourras pas moissonner. Ich bin 20 Jahre Christ. Ça fait 20 ans que je suis Ich habe noch chrétien. nie erlebt, dass jemand reich geworden ist, weil er fastet und betet. J'ai jamais vécu une personne est devenue riche parce qu'il a jeûné et prié. Nein, Non. es gibt Prinzipien. Il y a des principes. Diese Prinzip hat Gott auf der Erde gestellt. Et ces principes, Dieu l'a placé dans la terre. Er sagt, bring, Il a dit apporter. ich bezahle. Pas Bring. payer, mais apporter. Weil bringen heißt freiwillig. Parce que apporter, tu le fais encore de ton propre volonté. Zehnte bezahlt man nicht, weil man gesagt hat, Pastor hat gesagt, ich meine Zehnte. Nein, Et la dîme, on ne paie pas parce que le pasteur a dit, il faut que je paie la es dîme. ist Non. freiwillig.
dich. C'est encore de ta Es ist propre zu deinem volonté. Gunsten für dich. C'est pour ton bien, c'est pour Es ist toi. für dein eigenes Leben. C'est pour ta vie. Und deine Zehnte geht nicht irgendwo. Et ta dîme ne va pas quelque part Es d'autre. hilft arme Leute. Ça aide encore les pauvres. Es hilft auch, comment se dit ça? Orphelin. Waisenkinder, danke. Ça aide aussi les orphelins. Es hilft die Waisenkinder. Ça aide les orphelins. Es hilft die Witwe. Ça aide aussi les veuves. Es hilft Krankenhäuser. Ça aide aussi les hôpitaux. Deswegen ist diese 10% wichtig, weil Gott will, wenn einer geheilt wird, du sollst auch dafür gesegnet sein. Et c'est pour cela que c'est important, parce que Dieu il veut que quand une personne est guérie, que toi aussi tu en profites. Und nicht von Weitem, der Herr wird tun, obwohl du hast Geld in der Tasche. Et de ne pas dire de loin, Dieu va agir encore. Et pourtant tu as l'argent. Gott macht gar nichts. Wisst ihr warum? D'autres actions, Dieu ne fait pas. Pourquoi? Weil dein Gott nicht mehr Gott ist, sondern dein Portemonnaie. Parce que ton Dieu n'est plus ton Dieu, c'est ton porte-monnaie qui est ton Viele Dieu. kommen in der Kirche, um zu beten, aber nicht viele kommen, um Gott zu geben. Beaucoup viennent à l'église pour prier, mais ne viennent pas pour donner à Dieu. Warum? Pourquoi? Wir haben jahrelang falsche Lehre gehabt. Das heißt, wenn du gibst, der Pastor wird reich. Wenn du gibst, die Begleiter vom Pastor werden reich. Die Kirche wird reich. Was für eine Lüge! Parce qu'on a été mal enseigné. Beaucoup pensent que s'ils donnent encore que le pasteur va s'enrichir, ou bien les serviteurs vont s'enrichir, ou bien l'église. C'est un mensonge. Erstmal, ein Pastor hat in Finanzen nichts zu suchen. Déjà, un pasteur n'a rien à chercher dans les finances de l'église. Die Kirche denkt an ihn. L'église pense à lui. Ich weiß nicht, ob ihr das versteht. Je ne sais pas si vous comprenez cela. Warum? Pourquoi? Weil die Gemeinde muss wachsen. Parce que l'église doit Wenn der grandir. Pastor das ganze Geld mitnimmt, wie soll denn die Gemeinde weiterlaufen? Et si le pasteur prenait tout l'argent, comment est-ce que l'église va encore avancer? Die Gemeinde stirbt, L'église va mourir. weil doch alles nimmt. Parce qu'il prend tout. Das ist auch andersrum, ihr Pastoren. Bitte. Autrement dit aussi les pasteurs, s'il vous plaît. Wir sind im Neuen Testament. Nous sommes dans le Nouveau Testament. Alle sind Diener. Tout le monde sont des serviteurs. Amen. Alle sind Diener. Tout le monde est serviteur. Gibt es einen Leiter? Ja. Bien sûr, il y a un conducteur, oui. Alle sind Diener. Mais tous sont des serviteurs. Halleluja. Amen. Okay, 11. Wir bleiben bei 10, sorry. Nous restons encore dans le verset Und 10. sagt, auf ich wiederhole 10, bringe den ganzen 10 in das Vorrathaus, auf das Speise in mein Haus sei. Apportez à la maison du trésor tous les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Und prüfet mich doch darauf. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve. Ein der wenigsten Texte in der Bibel, wo Gott sagt, prüf mich. C'est un des textes que le Seigneur dit de Maintenant, l'éprouver encore. Warum? Es Pourquoi? geht dein Portemonnaie. Parce qu'il s'agit de ton porte-monnaie. Dann sagt prüf mich. Et puis il dit, mettez-moi à l'épreuve. Es ist nicht Zungensprache, das hat C'est nicht pas gesagt, prüf mich. parler en langue. Sagt, prüf mich, wenn es jetzt wehtut, dein Portemonnaie. Il dit que mettez-moi à l'épreuve quand ça te fait mal, donc ton porte-monnaie. Jesus war nicht allein. Jésus n'était pas seul. Hatte eine gewaltige Frauengruppe. Il avait encore un groupe de femmes. Und wisst ihr, was diese Frauen gemacht haben? Et vous savez ce que ces femmes Unter faisaient. denen war Maria von Magdala. Et entre ces femmes, il y avait Marie de Diese Frauen Magdala. haben Jesus in alles unterstützt, finanziell. Jesus Et ces femmes finanziell. ont encore soutenu Jésus financièrement. Halleluja. Amen. Wenn du das Geld, lieber Pastoren, wenn ihr das Geld von den Gläubigen nehmen, deren 10%, die Gott geben, ihr tut das noch im Portemonnaie. Es ist eine Verfluchung. Alors les pasteurs, si vous prenez encore les dîmes que le peuple de Dieu donne encore, vous mettez dans votre weiß, was poche, ich sage. c'est une malédiction. Ein junger Gottesdiener hat mich vor einem Jahr gerufen. Il y a un jeune serviteur de Dieu que j'ai appelé il y a des années sagt, mir passées. geht sehr, sehr schlecht. Il me dit que je vais très mal. Seitdem die Gemeinde da ist, hat eine Gemeinde. Depuis mir qu'il est à geht sehr schlecht. l'église, et il va très mal. Und ich dachte, okay, lass uns beten. Et je me suis dit, bon, on va prier. Wir haben gebetet mit zwei anderen Brüdern. On a prié avec deux autres frères. Gott sprach unter anderem zwei Brüder da. Et Dieu a parlé au travers de deux autres frères. Sag zu ihm, beraubt mich. Et le Seigneur leur a dit de lui dire qu'ils volent le Seigneur, ils le trompent. Aber hat das getan, was gelernt hat, von der Gemeinde, wo kam. Sein Pastor hat auch alles genommen. Nimmt auch jetzt alles. Mais il a fait ce que son pasteur faisait aussi. Il a pris tout. Aber die Wahrheit war, Mais la vérité était, hat etwas angefasst. Weißt du, es gibt Geld, manche geben deren Zehnte. Du weißt nicht, wie das bekommen hat. Macht sein Gebet. il y a des gens qui donnent leur dîme. Tu ne sais pas comment il a reçu et il fait sa prière.
Halleluja. Amen. Und diesen Geld Et cet argent ist gesalbt est oint für die Werk Gottes. pour l'œuvre de Dieu. Das ist normal, wenn man einen Pastor oder einen Gottesdiener bezahlt. Das ist kein Problem. C'est pas un problème si on paye un serviteur de Dieu, Weil hein, die Leviten wurden auch bezahlt. parce que les Lévites aussi ont été payés. Man hat dir kein Land gegeben, die sollten nur Gott dienen. On Tag leur, und a, Nacht. on leur a dit de servir le Seigneur jour et nuit. Sonst wird ja immer ein Pastor haben, er ist müde. Warum ist er müde? Er hat keine Zeit. Warum? Er ist beschäftigt. Er kann nicht 10 Stunden arbeiten und Gott dienen. Das ist fast unmöglich. Sinon, vous aurez un pasteur qui sera fatigué. Il ne peut pas travailler 10 heures et puis venir encore servir le Seigneur. Halleluja. Amen. Das sind Wahrheiten, die die Gemeinde verstecken. Und das ist Gefahr, eine Gefahr. Et c'est des vérités que les églises cachent et c'est un danger. Die Offenbarung darunter ist was. Et la révélation derrière cela, Er c'est sagt, quoi? prüfe mich, Il dit, mettez-moi à wenn l'épreuve, ich Gott, Yahweh, dit l'Éternel des armées, der Herrscherin, ob ich euch nicht den Fenster des Himmels auftun et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les éclus du ciel, und euch segnen. pour vous bénir. Halleluja. Amen. Gott ist merkwürdig. Dieu est encore étrange. Jakob will seinem Bruder begegnen, aber er denkt an eine Opfergabe, die er seinem Bruder geben kann. Alors Jacob voulait encore rencontrer son frère, mais il pensait encore à un cadeau qu'il pouvait donner à son frère. Ein von den vielen Gründen, warum der Engel auch runterkam. Une des raisons pourquoi est-ce que l'ange est descendu. Wisst ihr, geben hat eine Kraft. Vous savez, donner a une puissance. Und die Bibel sagt, Et la Bible nous dit, das ist für, ja, die Bibel sagt Folgendes, la Bible nous dit, jemand, der mit ganzem Herz gibt, also 1. Korinther, glaube ich, war das, 2. Korinther, so, 2. Korinther 9,7, 2 Corinthiens 9, 7, er sagt, in jeder, 2. Korinther 9,7, in jeder, wie er sich sein Herzen vorsetzt, nicht mit Verdruss oder aus Zwang, denn einen fröhlichen Geber hat Gott lieb. Ein fröhlichen Geber hat Gott lieb. que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Halleluja. Amen. Hat Gott lieb. Den er gibt, hat Gott lieb. Celui qui donne avec joie, Dieu l'aime. Es ist ein Prinzip, göttliches Prinzip. C'est un principe divin. Jetzt gehen wir mal schnell in den Tatsache. Ich weiß, so ein Thema ist, man guckt mit Doppelaugen. Je sais, un thème comme ceci, on regarde vraiment avec Aber ich liebe das. des yeux ouverts. Weil wisst ihr, Vous savez, wenn j'aime man cela nicht lernt, parce que si on n'apprend pas, kommst du nicht an. tu vas jamais arriver. Keiner Personne ist zu Gott angekommen, ohne est eine Lehre zu arrivé bekommen. à Dieu sans avoir les mains, en ayant les mains Außer vides. vielleicht der Verhaftete am Kreuz von Golgotha, keine Ahnung. Et, sauf celui qui était encore à la croix, à Ich Golgotha. weiß es nicht. Je ne sais pas. Der war speziell, aber woher wusste er, dass Jesus nichts getan hat? Il était spécial. Comment est-ce qu'il savait que Jésus n'avait rien fait? Also irgendwo hatte man mitbekommen. Alors quelque part, il avait entendu cela. Da bin ich sicher. Je suis sûr. Halleluja. Amen. Der Glaube kommt von das, was man hört. La foi vient de ce qu'on entend. Okay, wir gehen weiter. Nous avançons. Und er sagt, er wird den Fenster des Himmels öffnen. Il dit encore qu'il va ouvrir encore les éclus du Und ciel sein Segen wird ausgegossen werden. et déverser la bénédiction Über uns. sur nous. Und jetzt kommt 11. Verset 11. Und ich werde um euren Willen den Fresser schelten. Andersrum gesagt. 11 steht hier, andere Version. Und ich will für euch den Fresser, ja, schelten, steht auch drauf, dass er euch die Frucht des Erde nicht verdirbt. 11. Ok, 11. Malachi. Malachi. Ah, ok, je bin woanders. Genau. Und ich werde um euren Willen den Fresser schelten. Pour Dass vous, euch, ja. Pour vous, je menacerai celui qui dévore, et il ne voudrait détruira pas les fruits de la terre. Den Fresser. Le dévoreur. Bitte halte diesen Wort. Wenn es ein biblisch unterschreibt das. Si c'est ta Bible encore, souligne encore dévoreur. Fresser. Dévoreur. Der Fresser. C'est le dévoreur. Wer ist das? C'est qui? Leute, wenn Gott euch etwas schenkt, liebe Geschwister, Si Dieu vous offre quelque dein chose, Leben, ta vie, Familie, ta famille, Arbeit, travail, alles, was Gott dir gibt, tout ce que Dieu te donne, ist ein Geschenk des Herrn. c'est un cadeau Und du das alles musst Seigneur. du gut bewahren. Et tout cela, tu dois bien le Wenn garder. du es nicht gut bewahrst, Si tu ne le gardes pas bien, man nennt eine Person namens Fresser. on appelle quelqu'un qui il s'appelle le dévoreur. Und der, Et lui, wenn er kommt,
quand il vient, frisst nicht nur. il ne dévore pas seulement, Frisst nicht nur andere Sachen. il ne dévore pas seulement autre chose, Aber was er zuerst mal ist, deine Finanzen wird er total durcheinander bringen. mais ce qu'il va faire, c'est encore mettre tes finances dans le trouble. Und um ihn zu stoppen, Et pour le stopper, du gibst den Herr, was den Herr gehört. tu donnes à Dieu ce qu'il appartient Du hilfst Leute, die Hilfe brauchen. et tu aides les autres qui ont besoin Ich d'aide. sage euch im Namen des Herrn Jesus. Et je vous dis au nom du Der Seigneur Jésus, Fresser hat keinen Platz mehr. le dévoreur n'aura plus de Und place. kann nicht mehr dein Geld wegnehmen, was du immer, merkst du nicht, du sparst und trotzdem, das Geld wird ausgegeben für irgendein Problem. Tu vois pas que tu es en train d'épargner, mais toujours l'argent que tu épargnes est mis encore pour un Wenn du problème. heute sparst nach 5 Jahren und du hast genug Geld, um was zu machen, auf einmal passiert wieder ein Problem. Si tu épargnes encore pendant 5 ans, puis tout à coup, il y a un problème qui arrive. Warum? Pourquoi? Der Fresser ist da. Parce que le dévoreur est là. Und viele Christen leider Et beaucoup de chrétiens, malheureusement, leben mit diesem Fresser. ils vivent avec ce dévoreur. Wenn er frisst, ist böse. Et quand il dévore, il est mauvais. Langsam. Lentement, lentement, Und du hast doucement. nichts mehr in der Tasche. Après, tu n'as plus rien dans ta poche. Wisst ihr, ich kenne Leute, die haben mit nichts angefangen, aber Gott hat sie heute gesegnet und sind Millionär. Et vous savez, je connais des gens qui ont commencé avec rien de tout, aujourd'hui sont des millionnaires. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Der Fresser ist nicht mehr in deren Leben. Parce que le dévoreur n'est plus dans leur vie. Wenn der Fresser da ist, Quand le dévoreur est là, wird alles auffressen. il va tout dévorer. Du kannst 100 Millionen bekommen. Tu peux avoir 100 millions, Nicht 100 Euro. 100 pas 100 Millionen. euros, 100 millions. Innerhalb von 2 Jahren. Après 2 ans, tout parti. Weg. Parti. Weil der Fresser da ist. Parce que le dévoreur est là. Aber wenn du willst, dass Gott dich segnet, Mais si tu veux que Dieu te bénisse, lerne ihm sein Zehnte zu geben. apprends à lui donner ta Und dîme. Zehnte gibt man nicht wie. Et puis le dîme, on doit passer avec... Zehnte gehört in Haus Die Difficulté. Gottes, nicht in ein Haus einer Person. Nicht Ça- unterwegs. La dîme n'est pas donnée à quelqu'un en Non. cours de route, non, dans une Wenn du maison das de getan Dieu. hast, frag Gott, vergib mir. Si tu as fait cela, demande à Dieu de te pardonner. Zehnte gehört im Haus. La dîme appartient dans la maison de Dieu. Ich will, dass ihr das liest. Das ist Je veux que einfach vous genau. lisiez, c'est écrit. Wir gehen zurück. Er sagt, On revient. ich glaube, das war noch bei 11, ne? No, nee, 9. Ne. 11. Ja, 10. Bringe den ganzen Zehnten in das Vorrathaus. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. Es ist wichtig. C'est important. Für die neuen Generationen. Ich werde gleich über Abraham. Abraham hat das nicht in der Gemeinde gegeben, aber die Person, die er gegeben hat, ist die Gemeinde. Abraham n'a pas fait ça à l'église, mais celui qui a fait cela, c'était l'église. Er ist der Haupt der Gemeinde. C'est lui encore le maître de l'église. Abraham hat nicht irgendeinen gegeben. Il n'a pas donné à n'importe qui. Wir werden das jetzt lesen. On va lire cela. Wir werden das lesen. Okay. Der Fresser muss heute sterben im Namen Amen. Le Jesus. dévoreur doit mourir aujourd'hui au nom de Er wird Jésus. dich verlassen im Namen Il Jesus. va te laisser au nom de Dein Jésus. Boden muss fruchtbar sein im Namen Jesus. Ta terre doit devenir fécond au nom de Oh Jésus. ja, dein Einkommen muss fruchtbar sein im Namen Et Jesus. ton revenu doit devenir Dein fécond au nom de Konto muss Jésus. fruchtbar sein im Namen Ton Jesus. compte doit devenir fécond au nom de Jésus. Genau wie dein Finanzen fruchtbar ist, muss auch dein geistliches Leben fruchtbar sein. De la même manière que tes Amen. finances sont fécondes, ta vie chrétienne doit aussi féconde. Gott Ta vie hat immer spirituelle. Gleichgewicht in allem. Dieu aime toujours l'équilibre dans toutes Nicht du bist choses. da stark und da stärker und da schwächer. Nein. Pas de l'autre côté tu es faible et de l'autre côté tu es fort. Stark am Geben, Tu es fort en donnant aber stark im Gebet et fort dans la und prière stark beim Fasten. et fort dans le jeûne. Alle drei Amen. Sachen, ich bin stark. Et dans les 3 choses tu es fort. Und Gott wird dich segnen. Et Dieu va te bénir. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Wir gehen jetzt zu Abraham. Nous retournons avec Abraham. 1. Moses 14. Genèse 14. 1. Moses 14. Wenn wir nicht fertig werden, ist nicht schlimm. Si nous n'avons pas Wir haben fini noch aujourd'hui, on a encore le temps. 1. Moses 14. Genèse 14. Und bereite auch vor, Hebräer Et préparons aussi Hébreux, 7. Hébreux 7. Okay, ich wiederhole. 1. Moses 14, 17 bis 20. Genèse 14, 17 à 20. Und dann Hebräer 7, 1 bis 8. Après Hébreux 7, 1 à 8. Ein Text in Alten, ein Text in Neuen. Das ist dieselbe Situation.
C'est la même situation, mais un texte, l'ancienne alliance et la nouvelle alliance. Wisst ihr, in 3. Mose 27, 30 sagen die Folgendes, nicht jetzt, ja, ist nur für uns. C'est pour nous Und alle aussi. Zehnte des Landes und von Samen der Landen, von den Fruchten der Bäume gehört dem Herr, er ist dem Herr heilig. Also alles, was sie hatten, haben sie zum Gott gebracht. Donc, dans Lévitique, tout ce ils possédaient, ils ont ramené ça vers Dieu. Genau, das waren die Gesetze durch Moses. C'était la loi à travers Moïse. Aber ich gehe jetzt vor dem Gesetz des Moses. Mais je reviens encore avant la loi de Gibt Moïse. es einen Mann namens Abraham. Il y avait un homme qui s'appelait Abraham. Abraham hieß Abram und danach Abraham. Il s'appelait avant Abraham, après Abraham. Diesen Mann, Et cet homme, Gott hat ihm Versprechen gegeben, Dieu l'a donné, fait des promesses. Verheißung gegeben. Des Er hat promesses. gesagt, Il a dit, aus dir kommen alle Nationen raus, de toi sortira toutes les nations, aus deiner Nation. et de ta nation, Du wirst sehen, aus deinen Nationen tu vas voir de ta nation, kommen so viele Menschen. il y aura beaucoup des hommes qui vont Damit meinte sortir. er, du wirst Vater sein von vielen Söhnen und Töchtern. Et alors il voulait dire qu'il sera le père de beaucoup des filles et des hommes, Ihm wurde was des fils. versprochen. On lui a promis cela. Nicht vergessen, dieser Mann kannte Gott nicht. Il faut savoir que cet homme ne connaissait pas Dieu. Er kannte andere Götzen. Il connaissait d'autres dieux, Er kannte Gott nicht. mais il ne connaissait pas le Gott hat Dieu. ihn gerufen. Et Dieu l'a appelé. Er war schon wohlhabend, Abraham. Il était déjà riche, Abraham war nicht arm. il n'était pas pauvre. Er war schon wohlhabend. Il était déjà riche. Und Gott rufte ihn und sprach mit ihm direkt, sagt, komm zu mir. Et Dieu lui parla directement, il a dit, viens vers moi. Pack deine Sachen, ich schicke dich irgendwo hin, wo er nicht mal gesagt hat, wohin. Il a dit, prends tes affaires, je t'envoie quelque part. Il ne lui a même pas dit par où il va Man l'amener. nennt ihn Vater des Glaubens, weil er hat geglaubt und direkt getan. On l'appelle le père de la foi parce qu'il a cru et il a directement Und agi. dieser Mann hat Verheißung Gottes bekommen. Et cet homme a reçu les promesses de Dieu. Gott hat versprochen, wie er auch in dein Leben verspricht. Et Dieu lui a promis, comme il promet aussi dans Und ta vie. eines Tages, Et un jour, er nahm seinen Neffe Lot mit sich in seine Reise. il a pris aussi son neveu Lot avec lui Und dans irgendwann son hat es nicht chemin. mehr geklappt zwischen Lot und Abraham. Et à un moment, ça ne fonctionnait pas entre les deux. Es wurde so schlimm, dass die Tiere sich gegenseitig gefetzt haben. C'était vraiment devenu encore grave que même les animaux se combattaient. Und die Bibel sagt, Et la Bible nous dit, was sehr direkt ist, bitte gut zuhören. ce qui est très direct, Die écoutez Bibel bien, sagt, die haben sich getrennt. la Bible nous dit qu'ils se sont séparés. Und Lot suchte Richtung Sodom und Gomorra. Et Lot, il allait vers Sodome et Gomorre. Und die Bibel sagt, Et la Bible nous nach einer dit, bestimmten Zeit après un certain temps, gab es dort einen Kampf. il y avait un combat. Und es gab einen König. Il y avait un roi. Er ist dahin gekommen, hat alles dominiert. Il est venu, il a tout dominé. Und er hat auch Lot in Gefangenschaft genommen. Et il a pris aussi Lot, il l'a emprisonné. Bitte hör gut zu, weil das wird uns helfen. Écoutez-moi bien, ça va nous aider. Und ein Botschafter geht zu Abraham und sagt, dein Bruder ist da verhaftet. Et un messager va vers Abraham et il dit que ton frère est emprisonné. Abraham hat nicht nur einmal Lot in Gebet oder irgendwie gerettet. Es war schon vorher. Et Abraham n'a pas seulement aidé encore Lot par la prière, déjà avant. Er geht hin, Il va, die kämpfen. ils se battent. Nach diesem Kampf, Gott hat ihnen den Sieg geschenkt. Après ce combat, Dieu leur a donné la Er victoire. hat gesiegt. Il a vaincu. Und die Bibel sagt, Et la Bible nous er dit, nahm alle Güter, die da waren, hat er mitgenommen. il a pris tous les biens qui étaient là-bas, il a ramené avec ça. Unterwegs Et en cours de trifft chemin, er jetzt auf einmal einen König. il rencontre un roi. Keiner kennt ihn. Personne ne le connaît. Keiner weiß, wo er kommt. Personne ne sait d'où il Er vient. kommt plötzlich aus der Bibel raus. Guck mal. Et il sort tout à coup In 3. Moses kommt er raus. dans le Lévitique. Ja, und die Bibel sagt über ihm, in 1. Moses, sorry. 1. Moses, pardon. Ok. In Genesis. 1. Dans Moses 14, Genèse, er kommt kurz raus und die Bibel sagt, und als er zurückkehrte, war, also 17, ne? 1. Moses 14, 17, und als er zurückkehrte, war, nachdem er Gedor, Laomer und die Königin, die mit ihm gewesen, geschlagen hatte, zog der König von Sodom aus ihm entgegen in das Tal Chave, das ist das Königstal. alors Genèse 14, 17, après qu'Abraham fut revenu vainqueur de Kédor-Laomer et les rois qui étaient avec lui, le roi Sodome, sortit à se rencontre dans la vallée de Chavé, qui est la vallée du roi. Abschnitt 18 sagt, und jetzt kommt, und Melchisedek, König von Salem, brachte Brot und Wein heraus.
Verset 18, Melchisédek, roi de Salem, fit apporter du pain et du vin. Boah. Okay, weiter. Er brach aus. 18, genau. Und er war Priester Gottes der Höchsten. Il était sacrificateur du Dieu très haut. Wir haben zwei Infos über Melchisedek. Nous avons deux informations de Er ist Melchisédek. König Il est roi und er ist Priester. et il est sacrificateur. Okay. Schlag mal bitte Hebräer. Aber halte 1. Mose 14 noch. Nous allons dans Hébreu, mais nous retenons Genèse. Abschnitt 1. Denn dieser Melchisedek, König von Salem, Priester Gottes, also gleiche Identität, ne? Mit Alten und Neuen Testament, merkt ihr das? Okay. Hébreu 7.1. Donc ce Melchisédek était roi de Salem, sacrificateur de Dieu très haut. Le même identité. Genau. Der Abraham entgegenging, als er von der Schlacht der König zurückkam und ihn segnete. Il alla au-devant d'Abraham lorsqu'il revenait de la défaite des rois, il le bénit. Dem auch Abraham den Zehnten gab von allem erstens heißt er übersetzt König der Gerechtigkeit, dann aber auch König von Salem, das heißt König des Friedens. Et Abraham lui donna la dîme de tout et il est d'abord roi de justice d'après la signification de son nom, ensuite roi de Salem, c'est-à-dire roi de paix. Er ist König der Gerechtigkeit und König des Friedens. Il est le roi de la justice et le roi de la paix. Salem Salem, heißt Friede. c'est-à-dire paix. Voilà. Drittens, jetzt kriegen wir eine dritte Information. Nous recevons une troisième Ohne information. Vater, ohne Mutter, Il est sans père, sans mère, ohne Geschlechtsregister sans généalogie. und hat weder Anfang der Tage noch Ende des Lebens, ist aber dem Sohn Gottes gleichgemacht. Er bleibt Priester in Ewigkeit. Il n'a ni commencement de jour, ni fin de vie, mais il est rendu semblable au Fils de Dieu, ce Melchisédek. Demeure sacrificateur à Halt Hebräer 7, perpétuité. jetzt gehen wir zurück in Altes Testament. Et nous retournons encore dans l'Ancien Testament. Abschnitt 19. Dieser Mann, König Melchisedek, wir haben eine Info, er hat keinen Vater, keine Mutter. Oh, Et cet homme, Melchisédek, on a une information qu'il n'a ni père ni mère. keiner weiß, woher er kommt. Personne ne sait d'où il vient. Ein merkwürdiger Typ. Il est un peu mystérieux. Aber man kriegt eine zweite Info, er ist Priester. Mais nous recevons une autre information, il est sacrificateur. Drittens, er ist König. Et il est roi. König, Priester, Roi, sacrificateur, das ist merkwürdig. c'est bizarre. Er ist König, Il est roi, Priester. il est sacrificateur, il n'a pas de parents. Aber Abraham trifft diesen Mann. Mais Abraham a rencontré cet homme. Und in der Zeit war Abraham sehr reich, noch reicher geworden als davor, weil er hat Sachen mitgebracht aus dem Krieg. Et dans ce temps-là, il est encore plus riche qu'avant. Aber was wichtig hier ist Mais was? ce qui est important ici, c'est quoi? Dieser Mann Salem, das heißt ein Mann des Friedens. Cet homme Salem, qui est l'homme de la paix, Und Jesus Christus et Jésus-Christ, ist wer? et qui? Der Prinz des Friedens. Le prince de la paix. Er und diesen Typ, Lui Melchisedek, et cet homme, ist eine Person. c'est une Ich will, personne. dass du gut verstehst. Je veux que vous compreniez bien. Abraham Abraham, hat Gott anders entdeckt als je il a zuvor. rencontré Dieu d'une autre manière. Und ich liebe den Text, der Bibel sagt, er hat gekämpft gegen Königen. Et j'aime cette parole, on dit qu'il a combattu contre les rois. Man nennt nicht mal welche König. On ne Königin. cite même pas quel roi, on dit des Er hat rois. gekämpft gegen andere Königen. Il a combattu contre d'autres rois Er hat diesen Kampf besiegt. et il a été victorieux. Liebe Freunde, wir waren in der Welt und haben gekämpft gegen andere Götter. Nous étions dans le monde aussi et nous sommes battus contre Wir d'autres haben dieux, gesiegt. d'autres rois. On a aussi vaincu. Und wenn wir gesiegt haben, Et quand on a wir vaincu, bringen viele Sachen mit im Reich Gottes. nous ramenons encore beaucoup de choses dans le royaume de Dieu. Das, was du hast, es war immer bei dir. Es war nirgendwo anders. Ce que tu as, c'était toujours avec toi, ce n'est pas autre part. Geistig gesehen, du kommst Spirituellement nicht, weil vu. du in Christus bist, jetzt holst du neue Sachen. Nein, in Christus kommst du mit das, was du schon hattest. Donc tu viens dans le christianisme pas avec ce que tu reçois, mais ce que tu avais déjà. Das heißt Folgendes. Ça veut dire quoi? Kein Mensch Que aucun homme ist ohne etwas von Gott geboren worden. est né sans rien du tout de Du Dieu. hast etwas in dir. Tu as quelque chose en Und toi. Abraham brach etwas mit. Et Abraham a rapporté quelque chose avec Noch lui. mehr Reichtum, als hatte. Encore plus de richesse qu'il avait auparavant. Trifft jetzt einen Mann. Et il rencontre un homme. Und dieser Mann, Et keiner cet weiß, homme, woher er
kommt. Personne ne sait d'où il vient. Hey, wie viel Mal habt ihr Engel begegnet vielleicht? Combien de fois vous avez rencontré des anges Und ihr wisst gar nicht, dass es Engel war. et vous savez même pas que c'était un ange? Vielleicht im Zug, Peut-être dans le train, im Bus, dans le bus, unterwegs. en cours de chemin, Vielleicht nur hier wie nennt man das? Einkaufsladen. même dans les supermarchés. Du weißt nicht, wo du ihn getroffen Tu ne hast. sais pas où tu l'as rencontré. Aber Abraham traf diesen Mann. Mais Abraham a rencontré cet homme. Sagte zu diesem Mann. Et il dit à cet homme, Die sprachen erstmal. il parlait d'abord. Und sprach zu Abraham. Et lui, il parle à Die Abraham. Bibel sagt, ab 19 sagt er. Und segnete ihm und sprach, gesegnet sei Abraham, ja, 1. Mose 14, 19, gesegnet sei Abraham von Gott, dem Höchsten, der Himmel und Erde besitzt. Il bénit Abraham et dit, béni soit Abraham par le Dieu très haut, maître du ciel et de la terre. Warum? Pourquoi? Weil die Bibel sagt, Parce que la Bible nous dit, nachdem das getan hat, après qu'il ait fait cela, Abschnitt 20 sagt, verset 20, und gepriesen sei Gott, der Höchste, der deine Feinde in deine Hand geliefert hat. béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Die Zehnte hat auch damit zu tun, dass Gott deine Gegner in deine Hände liefern wird. Avec la dîme, ça veut dire que le Seigneur va encore livrer tes ennemis entre tes mains. Und 20 sagt, und gepriesen sei Gott, er sagt, geliefert hat, und Abraham gab ihm den Zehnten von allem. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Melchisedek Melchisedec, kommt raus und redet mit ihm. il sort, il parle avec Abraham. Er sagt zu Abraham, Il dit à Abraham, sei gelobt, diesen Gott, sois loué encore ce Dieu der dir das gegeben hat, was du hast. qui t'a donné ce que tu as. Weil er war Priester. Parce qu'il était que Aber wie kommt sacrificateur. Abraham dazu, Mais comment est-ce qu'Abraham, il vient ihm diesen Zehnte zu geben? de lui donner encore cette dîme? Wie kommt er da drauf? Comment est-ce qu'il résolut cela? Welche Inspiration Quelle inspiration hatte Abraham diesem Mann jetzt zu geben? avait Abraham de pouvoir donner à cet homme? Jeder, der den Heiligen Geist bekommt, Toute personne qui reçoit le jeder, Saint-Esprit, der den Heiligen Geist hat, toute personne qui a le er Saint-Esprit, braucht kein Gespräch. il n'a pas besoin d'une Er conversation. spürt Il in sich. ressent en Ich habe nichts lui. zu tun mit einem Mensch. J'ai pas à avoir à faire avec un Aber homme, mit dem ich rede, mais cette personne que je parle ist avec, ein Gottheit. c'est un Dieu. Er ist nicht irgendeine Il n'est Person. pas une personne. Und Melchisedek Et Melchisedec, segte ihm. il le bénit. Nur der Höchste kann den Niedrigste segnen. Seulement celui qui est élevé peut encore bénir celui qui est en bas. Abraham war bekannt. Abraham sprach mit Gott. Jeder kannte Abraham. Abraham était encore connu et il parlait avec Dieu. Tout le monde le Aber es connaissait. fehlte ein Melchisedek. Mais il manquait un Und Melchisedec. ein Melchisedek kommt nicht, wenn du deine Zehnte nicht gibst. Et Melchisedec ne vient pas si tu ne donnes pas ta dîme. Abraham gab seine Zehnte. Et Abraham a donné sa dîme. Ein paar Kapitel weiter. Après quelques chapitres, Gott sagt, Dieu dit, dein Sohn kommt. ton fils vient. Wenn du gibst, Quand tu donnes, es dauert nicht lang. ça ne dure pas Dass longtemps. Gott den Fenster des Himmels öffnet. Et Dieu va ouvrir les écluses Es du dauert ciel. nicht lange. Ça ne dure pas Dass longtemps. Gott sie dann öffnet, dass dann Que ein Dieu Fenster ouvre encore les éclus du ciel. öffnet. Und sein Segen kommt runter. Et sa in dein Leben. bénédiction tombe. Es gibt keinen besseren Ort, Il n'y a pas un meilleur lieu Gott zu geben. de donner qu'à Dieu. Amen. Kein besserer Ort. Il n'y a pas un autre lieu qui est meilleur In Gott zu investieren. d'investir dans Und le was ich liebe Seigneur. an diesem Melchisedek, Et ce que j'aime dans ce die Melchisedec, Bibel sagt, la Bible nous dit, brach Brot und Wein. il a ramené le pain et le vin. Brot und Wein. Le pain et le vin. Ich glaube, Abraham sah das. Et Abraham a vu cela. Er fragt sich 1000 Fragen. Il s'est posé 1000 questions. Warum Brot? Pourquoi du pain? Warum Wein? Pourquoi le vin? Le sang. Wieso bringt er das? Pourquoi est-ce qu'il Die ramène cela? Zehnte, die Offenbarung jetzt, das ist mein Endschlussgespräch. Die La Offenbarung der Zehnte. La révélation de la dîme, c'est quoi? Es ist Körper, C'est le corps Blut. et le sang. Amen. Wenn du verstehst, was Zehnte heißt, Si tu comprends qu'est-ce que c'est la dîme, es ist Körper, c'est le Brot corps, le und pain es ist Wein, Blut. et le vin, le sang. Amen. Das ist der Zehnte. C'est ça la dîme. Halleluja. Amen. Also Zehnte ist nichts anderes La dîme n'est als rien die d'autre Mahlzeit. comme la Sainte Seine. Und Gott sagt, nehmt eure Mahlzeit jederzeit, wenn ihr euch zusammentrifft. Et Dieu dit de prendre la Sainte Seine à tout moment que vous vous rencontrez. Brot und Blut. Le pain et le sang, le vin. Brot ist Körper Christi.
Le pain, c'est le corps de Christ. Blut ist das Blut Jesus. Et le vin, c'était le sang de Wir wissen, Jésus-Christ. im Blut ist das Leben. Et nous savons que dans le sang, il y a encore la vie. Das heißt, der Priester gab es, bracht es. Donc le sacrificateur, il a ramené cela. Und Abraham hat den Priester gesegnet. Warum? Brach Brot und Wein. Abraham est encore béni après parce qu'il a ramené encore le pain et le vin. Lieber Gottesdiener, Cher serviteur de wenn du Dieu, kein Brot bringst, si tu ne ramènes pas le wenn pain, du kein Wein bringst, tu ne ramènes pas le vin, die Gemeinde kann sich nicht entwickeln, in Zehnte geben, l'église ne peut pas encore s'améliorer en donnant les dîmes. weil die das nicht kennen. Parce qu'ils ne connaissent pas Aber wenn cela. die Brot sehen, Mais quand ils voient le pain, die sehen Wein. ils voient le Die vin, Gemeinde ist lebendig. l'église est vivante. Jesus kann da sein. Et Jésus peut se Der Heilige manifester. Geist kann sich Et manifestieren. le Saint-Esprit peut se Und manifester der aussi. Fresser wird weglaufen. Et le dévoreur va encore va quitter. Pourquoi? Parce que le pain Wein da ist. et le vin est là. Und solange Brot und Wein da ist, Aussi longtemps que le vin et le pain est der là, Priester le sacrificateur, ist alles tun, was Gott ihm gibt. il peut tout faire ce que Dieu lui donne. Halleluja. Amen. Die Gemeinde ist fruchtbar, L'église est féconde wenn Wein und Brot da ist. quand le pain et le vin est là. Wieso Mahlzeit? Pourquoi est-ce que la Sainte Seine? Mahlzeit ist eine Zeit, wo man viel kommunizieren kann. Parce que c'est un temps où on peut plus communiquer. Man kann viel reden On peut beaucoup parler und man kann teilen. et on peut partager. Zehnte, Et la dîme, nichts anderes. c'est rien In der d'autre Offenbarung auch, au travers de la révélation etwas zu teilen mit de seinen Geschwistern. partager quelque chose avec ses frères. Amen. Die Zehnte La dîme, ist auch eine Art zu teilen mit seinen Brüdern und Schwestern in der Gemeinde. c'est une manière aussi de partager avec ses frères. Also gib. Alors donner. Es gibt keine Rechte. Il n'y a pas de Gott droit. ist der Erste. Dieu est le Er premier. ist nie Nummer 2, Il n'est pas le numéro 2, nie Nummer 3. même pas numéro 3. Zuerst kommt Gott. D'abord, en premier lieu, c'est Dieu. Zuerst Gott. D'abord, Dieu. Ist hart, ne? C'est dur. Hein? Zuerst Gott. D'abord, Wenn Dieu. du Gott gibst. Quand tu donnes à Dieu, Soll ich im Prinzip erklären, das Geben? que j'explique le principe de Gib mir donner. die 5 Minuten. Donnez-moi encore 5 minutes, s'il vous plaît. Geben, warum? Ich erkläre. Pourquoi donner? Wenn du gibst, Quand tu donnes, du bekommst dein Gehalt. Das ist ein Beispiel. Nur. Ein tu kleines Beispiel. c'est un exemple, encore un exemple. Tu bekommst reçois dein Gehalt. ton revenu. Genau. Wie auch immer ihr bekommt. Ich weiß nicht, aber Je ne sais dein pas qu'est-ce que Gehalt. tu reçois, mais ton revenu, Wenn du dein Gehalt bekommst, quand tu reçois ton revenu, das allererste, was du machst, la première des choses que tu fais, das war sogar ein Gesetz von Moses. c'était même dans les lois de Moïse. On n'est plus dans la Und loi. übrigens, wenn man sagt, die Zehnte ist schon von Alten Testament, ja, jetzt musst du 20% geben. Mais si on dit que ça concernait l'Ancien Testament, alors maintenant tu donnes en Gott geht nie 20%. rückwärts, geht nur vorwärts. Dieu avance toujours, il ne recule pas. Geht nie rückwärts, Il ne recule geht pas, immer vorwärts. il avance Ich toujours. weiß nicht, ob du das Je ne verstehst. sais pas si tu comprends. Ist nicht gekommen, das Gesetz zu zerstören, Il n'est pas venu pour abolir la loi, aber ist gekommen, das Gesetz zu erfüllen. mais il est venu encore pour accomplir la loi. Gott ist nicht da, damit Alte Testament schmeißt es in den Müll. Nein. Il n'est pas là pour encore jeter encore l'Ancien Testament de Aber la er will poubelle, es erfüllen. mais il veut l'accomplir. Deswegen brauchst du Alte und Neuen Testament. C'est pour ça que tu as besoin de l'ancienne alliance et la nouvelle alliance. Aha, weil Alte Testament bezeigt manchmal dein alte Ich und das Neue zeigt, wen du sein sollst. Parce que l'Ancien Testament peut encore définir encore ton ancien toi et le Nouveau Testament définit ta nouvelle personne. Alte Testament ist Schatten Jesus, Neuen Testament ist Jesus in Person. L'Ancien Testament, c'est encore l'ombre de Jésus et le Nouveau Testament, c'est Jésus-Christ en Wenn personne. du gibst also, Quand tu donnes du alors, bekommst deinen Lohn. tu reçois ton revenu. Allererste, was du La tust, première des choses que tu fais, ist noch nicht zu Burger King zu gehen. c'est pas encore d'aller au Burger King. Ich weiß, warum ich das sage. Je sais pas pourquoi je dis ça. Halleluja. Amen. Nein, noch nicht einkaufen, Klamotten. Pas encore acheter les habits. Das Erste, was du tust, La première des choses que tu dois faire, wo ist erstmal das Geld, was Gott gebührt. tu sors d'abord l'argent qui appartient à Dieu. Weil er ist der Erste. Parce qu'il est le premier. Nicht der Zweite, Dritte, er ist der Erste. Pas le deuxième, le troisième, Auch le wenn es nur premier. 2 Euro, 2 Cent, das spielt keine Rolle. Même si c'est 2 euros ou 2 centimes, c'est Und pas un wenn ihr problème. eure Zehnte zählt, und jetzt zum Beispiel ist ein Beispiel, du verdienst, habe ich eben meinen Sohn erklärt, du J'explique verdienst un peu. 2030 Euro. Peut tu reçois 2300 euros. Gib Gott Un 200. exemple. Ne donne pas à Dieu 200. Es fehlt noch 3 Euro. Il manque encore 3 euros. Man hat
gesagt Zehnte, nicht 9,5 oder 9,7. On a dit dixième, pas 9,5, 9,3. Es geht, runde das so, dass Gott noch mehr bekommt. Das ist Si tu peux encore arrondir de la manière que Dieu puisse recevoir plus. Wisst ihr, das Problem ist, die Leute haben gegeben in der Vergangenheit, aber sind enttäuscht worden, weil die Gemeinde nicht das getan haben, wofür die eigentlich da sind. Vous savez, les gens ont donné l'argent, ce qui était pour l'église, mais ils ont été déçus parce que l'église n'a pas fait ce qu'elle devait faire. Aber wenn die Gemeinde da sind, wisst ihr, wie oft wir hier als Gemeinde haben hier Mitglieder der Gemeinde geholfen, manche sogar sind gar nicht mehr hier. Nicht mehr. Mais si l'église est là, nous avons même aidé beaucoup de gens qui ne sont même plus dans l'église. Das ist ein Segen, C'est une bénédiction weil das soll uns helfen. parce que ça doit nous aider. Gott ist nicht arm, Dieu n'est pas ihm pauvre. gehört doch alles. À lui appartient tout. Im Endeffekt, wenn du gibst nicht, weil irgendeiner arm ist, du gibst, weil es ein Prinzip Tu ne donnes pas parce qu'une personne est pauvre ou quoi. Non, tu donnes parce que c'est un principe de Dieu. Und wenn du gibst, Et quand tu donnes, bei dir öffnet sich. alors dans ta vie, les choses s'ouvrent. Malaria sagt, gib, Fenster geht auf. Ey, Malachie dit de donner et les écules du ciel manchmal Christen, s'ouvrent. die sind so stur. Des fois, les chrétiens, nous sommes têtus Für kleine Sachen. pour les petites choses. Man sagt, gib, öffnen. Aber dann On sagst dit du, donne, ça va s'ouvrir. finanziell Et puis il dit, hab ich pasteur, j'ai des Probleme. problèmes Du hast niemals 10 financiers. Euro in der Gemeinde Tu gegeben. n'as jamais donné même 10 euros à l'église. Manche Dinge öffnen sich, weil du gegeben hast. Et d'autres choses s'ouvrent dans ta vie parce que tu as donné. Jesus Christus ist für uns gestorben. Jésus-Christ est mort pour Aber die nous. Bibel sagt in Johannes 3,16, La Bible nous dit dans Jean Gott 3,16 hat so sehr die Welt geliebt. que Dieu a tant aimé le Er monde gab seinen Sohn. qu'il a donné son Fils Er unique. gab seinen Sohn. Il a donné son Fils. Er hat gegeben. C'est lui qui a donné. Das war sein Zehnte. C'était son dixième, sa dîme. Il a donné. Amen. Er hat gegeben. Il a donné. Guck mal, Gott fängt schon mit Geben an. Regarde, Dieu commence à donner. Was mit dir? Et qu'est-ce qu'il y a avec toi, Liebe Freunde, mes amis? wenn wir das predigen, Si nous prêchons wenn wir cela das belehren, et si nous enseignons cela, in der Tiefe ist was. dans la profondeur, qu'est-ce qu'il y a? Im Alten Testament ist man erklärt. Dans l'Ancien Testament, on explique. Im Neuen Testament man offenbart. Dans le Nouveau Testament, on révèle. Diese zwei Vous comprenez, ces deux choses sind wichtig. sont importantes. Weil im Alten Testament Parce que dans l'Ancien Testament, Zehnte wurde zu Gesetz. la dîme était devenue une loi. Und die haben versucht, die Gesellschaft von Israel zu unterhalten mit diesen Zehnten. Et ils ont essayé encore de parler encore avec les... Non, de payer. Hein, ils ont essayé de payer le peuple d'Israël Zu helfen. pour aider. Und dann auch die Leviten zu bezahlen. Et payer aussi les Lévites Und anderen Priester. et d'autres Und sacrificateurs anderen Arbeiter. et d'autres Zu travailleurs. bezahlen hat De auch les payer, funktioniert, ça fonctionnait. wenn jeder Israeliten sein 10% gab. Ça fonctionnait si tout Israël donnait sa dîme. Dazu führt das. Et c'est ça, ça a Und heute ist aidé. das genauso. Et aujourd'hui, c'est pareil. Und wir haben Leute, die sagen, Zehnte ist nicht gut. Das ist, weil die sind verletzt. Die haben Sachen erlebt in deren Gemeinde da, was nicht biblisch war. Und die sind verletzt. Et d'autres personnes qui disent que la dîme, c'est pas bien parce qu'ils sont encore déçus, parce qu'ils ont vécu d'autres choses dans leurs églises. Malaria sagt, der Malachie Mensch, nous dit, kann der Mensch mich berauben? Gott, est-ce que l'homme peut me tromper? die Bibel sagt nicht, Gott beraubt uns oder Pastor beraubt uns. Nein, La Bible ne der dit pas que le Mensch, pasteur trompe, mais c'est l'homme. die Zehnte La dîme ist geistlich, est spirituelle. ist nicht körperlich. C'est pas dans la chair. Glaub nicht, weil du jetzt dein Zehnte gibst, dein Leben ist gut. Falsch. Ne crois pas que quand tu donnes ta dîme, ta vie sera bien. Non. Ich habe gesagt, J'ai dit Gleichgewicht in allem. que la balance entre Guck tout. mal, meistens Zeit bin ich hier, predige über Jesu, ihr seid am Schreien, ne? Des fois, je suis là, je prêche sur Dieu et vous êtes là en train de Jetzt rede ich crier. über Finanzen, wo ist das Et Problem? maintenant, je prêche sur les finances. Ich bin Où nur est le derselbe. problème? Ist doch derselbe, der predigt, derselbe C'est la Prediger. même personne qui prêche ici. Halleluja. Amen. Warum? Pourquoi? Gleichgewicht. La balance. Gleichgewicht, Equilibre. La balance, l'équilibre. Gleichgewicht. L'équilibre, Das ist wichtig. c'est Wenn important. du das hast, Si tu as ça, du wirst erfolgreich sein in deinem Leben tu vas être encore, tu vas encore vaincre dans ta vie und du stirbst nicht wie Lazarus, der Arme. et tu vas pas mourir comme Lazare, le pauvre. Halleluja. Amen. Am Sterben ist keine Sünde, nein. De mourir pauvre, c'est pas un péché. Das ist keine Sünde. C'est pas un péché. Aber du hast dich im Leben falsch entschieden. Mais tu as pris les mauvaises décisions dans ta vie. So einfach ist das. C'est simple. Oh ja. Wenn du was schaffen willst, entscheide dich. Si tu veux réussir quelque chose, Die alors Entscheidung triffst prends la nicht deine décision. Freunde oder Freundinnen oder wer auch immer. Die Entscheidung triffst du allein. La décision, tu le prends seul, pas avec ta camarade, ton ami, non. Ah, ich habe
vieles gesehen im Leben. J'ai vu beaucoup de choses dans la vie. Wir waren 20 Leute bekehrt. Ich bin am Ende alleine geblieben. On était encore convertis, on était 20 personnes et je suis resté seul à la Oh, fin. glaub mir, ich weiß, was heißt alleine sein. Et je sais ce que ça veut dire rester seul. Ich weiß, was heißt mit Gott alleine zu Je sein. sais ce que ça veut dire rester seul avec Wenn Dieu. Leute dich verlassen, ich kenne das. Quand les gens t'abandonnent, je le connais. Und dennoch, Gott hat immer recht gehabt. Et Dieu a toujours eu raison. Immer Amen. Gott über alles. Il est Dieu au-dessus de Er toutes hat mein choses. Leben gesiegt, also wird er in eurem Leben auch siegen können. Il a encore vaincu dans ma vie, il pourra aussi vaincre dans votre vie. Also, wir stehen auf, wir danken den Herrn für sein Alors nous Wort. nous levons, nous Wir bénissons le klatschen Seigneur. für den Namen Jesus. Nous applaudissons pour le nom de Jésus. Amen. Der Herr ist gut. Le Seigneur est bon. Bitte hebe deine Hände. Élève tes mains. Wenn du gibst, Si tu donnes, es ist ein Bund. c'est une alliance. Schließt du mit Gott. Une alliance que tu fais avec Dieu. Vielleicht hast du bis jetzt nicht immer deine Zehnte gegeben. Peut-être juste que maintenant tu n'as pas encore toujours donné ta Ich dîme. kenne wirklich nicht deine Situation, deine Probleme. Je ne connais pas réellement tes problèmes, ta situation. Aber es gibt dir nirgendwo ein Recht dafür. Mais il n'y a pas un droit quelque part. Es sei denn, du hast gar kein Einkommen, ist was ganz anderes. À moins que tu n'as aucun revenu, Gott wird dir Gnade geben. Dieu te fera Weil grâce. du hast eine Gemeinde getroffen, die eine Familie ist. Parce que tu as rencontré une église qui est une famille. Und diese Familie wird dir helfen. Et cette famille va t'aider. Und ich bitte im Namen des Herrn Jesus. Et je demande au nom de Wir als Jésus-Christ, Gemeinde, wir kommen vor Gott. nous en tant qu'église, nous venons devant Vater, Dieu. ich bitte um Vergebung. Père, je prie encore pour le pardon. Wenn wir als Gemeinde dich geraubt haben, Si nous t'avons encore trompé en tant qu'église, egal in welcher Art und Weise, n'importe quelle manière, ich bitte Herr um Vergebung. je te prie de nous pardonner. Genau wie alle Gemeinden auf der Welt, Comme toutes les églises dans le am monde meisten die aus Deutschland. et ceux de l'Allemagne, Wir wollen dir jetzt geben, Vater, nous voulons maintenant te donner, Père, damit dein Name alle Ehre bekommt. afin que ton nom puisse recevoir toute la gloire, Damit das Reich Gottes weiter gebaut werden kann. afin que le royaume de Dieu puisse continuer à être bâti. Nicht damit jemand reich wird, aber damit Pas dein afin Reich, qu'une personne s'enrichit, damit dein Reich weiter mais gebaut werden afin kann. que ton royaume puisse encore se Vater, ich bâtir. danke dir für diesen Moment. Je te dis merci pour ce Ich moment. segne alle Hände, die jetzt gehoben Je haben. bénis tous les mains qui sont Wenn élevées. du deine Hände nicht gehoben hast, wirst du nicht gesegnet. Si tu ne lèves pas tes mains, tu ne seras pas Mein béni. lieber Geschwister, die uns live verfolgen, erhebt deine Hände bitte. Mes frères et sœurs qui nous suivent encore en live, Gott élevez wird vos jetzt mains. in eure Hände etwas machen. Dieu va faire quelque chose dans vos mains. Manda raba sata kreka barate. Ich spüre den Geist Gottes. Je ressens le Saint-Esprit. Bitte heb deine Hand. Et lève tes mains. Du wurdest gefressen von den Fresser. Tu as été dévoré par le dévoreur. Diese Fresser hat ja alles weggenommen. Et ce dévoreur t'a tout pris. Und im Namen Jesus. Et au nom de Er Jésus, soll deine Finanzen in Ruhe lassen. qu'il puisse laisser tes finances. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Durch diese Lehre, Gott wird den Fresser wegschicken. À travers cet enseignement, le dévoreur va être quitté de Er toi. wird keinen Platz mehr finden Il in n'aura eurem Leben. plus de place dans vos vies. Die Zehnte wird ein Bund sein zwischen dir und Gott. La dîme sera encore une alliance entre toi et Dieu. Und dass Gott dir hilft, es zu geben, so wie er möchte. Et que Dieu t'aide de donner comme il le veut. Und dass Gott dir auch Finanzen schenkt, damit du es wahrhaftig geben kannst, wie er es möchte. Et que Dieu te donne encore les finances que tu puisses donner de la manière dont tu veux. Ich öffne Dont den il veut. Fenster des Himmels Et j'ouvre les éclus des cieux über unsere Gemeinde und sur über notre alle Brüder und église Schwestern, et sur tous les frères et sœurs die uns verfolgen live qui nous und die suivent en da sind. live et ceux qui sont là. Ich bete im Namen Je Jesus. prie au nom de Dein Jésus Himmel ist geöffnet. que ton ciel est ouvert. Der Fenster ist geöffnet. Les éclus sont ouverts Und Fenster des Himmels ist auf. et les éclus du ciel sont ouverts. Gerade wo ich rede, ich sehe ein sehr großes Fenster. Et pendant que je prie, je vois encore une grande fenêtre. Der Himmel ist hell und blau. Le ciel est bleu Und et ich sehe clair. einen Regen des Segens. Et je vois une bénédiction de pluie. Amen. Ich sehe Alléluia. einen Regen des Segens. Je vois encore la pluie de bénédiction. Empfange es mit deinen beiden Et Händen. reçois encore dans tes deux Gott mains. gibt dir jetzt. Et que Dieu te donne Im maintenant, Namen Jesus. au nom de Der Jésus. Fresser hat keinen Platz mehr. Le dévoreur n'a plus de Der place. Dämon Mammon hat keinen Platz Le mehr. démon maman n'a plus de place. Im Namen Jesus. Au nom de Im Jésus. Namen Jesus. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus. Au nom de Sei Jésus-Christ. gesegnet und der Herr Sois sei mit euch. béni encore au nom de Jésus. Amen. Amen.